Ganso. Helado de limón, helado de naranja, caramelo de limón, caramelo de naranja, árbol de limón, árbol de naranja, pelotas de limón, pelotas de naranja, Mónica limón, Mónica naranjo. Todo lo que tiene el limón tiene naranja. Entonces te dije, ay, si quieres mi dinero, pues ven por ahí, porque no sé dónde está la Rosuela. Como, ay, como...